puting beliung lur. Wah. Hujan badai disertai angin kencang melanda wilayah Magelang, Jawa Tengah. Badai tersebut menyebabkan beberapa atap rumah beterbangan serta pohon-pohon tumbang. Puting beliung lur. Wah. Kejadian ini tepatnya terjadi di daerah Kabupaten Magelang pada 27 Desember 2021. Kejadian tersebut terekam oleh kamera milik para warga. Iki sapa iki sing tanggung jawab iki? Anyar bangunane, Lek. Dalam rekaman video amatir warga yang beredar di media sosial, tampak angin berputar di atas awan melanda dusun Gunung Sari. Dari data sementara di lapangan yang didapat, sebanyak 33 rumah mengalami rusak ringan hingga sedang. Beruntungnya dalam musibah angin kencang kali ini tidak ada korban jiwa. Untuk mempercepat perbaikan, pihak BPBD dibantu warga TNI Polri dan relawan akan melakukan kerja bakti guna memperbaiki rumah warga yang rusak. Nah guys, itu tadi bencana badai angin kencang yang melanda wilayah Magelang. Bagaimana menurut kalian tentang kejadian tersebut? La ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Mriki, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la haula wala quwwata illa billah. Puting beliung lur. Wah. Desa Jetis. Puting beliung. Angin puting beliung.